Hola a todos. Hoy vamos a aprender los sonidos de las letras del alfabeto en inglés. Empezamos. Letter A sounds A. A, apple. A, animals. A, amazing. Letter B sounds B. Boy. B. Baby. B. Banana. Letter C sounds K. Cat. K. Cow. K. Coconut. Letter D sounds D. Dog. D. Duck. D. Drum. Letter E sounds E. E. Elephant. E. Envelope. E. Egg. Letter F sounds F. Fish. F. Family. F. Fun. Letter G sounds G. Go. G. Gate. G. Grass. Letter H sounds H. House. H. Hat. H. Happy. Letter I sounds E. Ink. E. Insect. I. Ice cream. Letter J sounds J. Jump. J. Jacket. J. Jungle. Letter K sounds K. Kite. K. King. K. Kitten. Letter L sounds L. Lion. L. Lamp. L. Lemon. Letter M sounds M. Monkey. M. Man. M. Moon. Letter N sounds N. Nose. N. Nest. N. Night. Letter O sounds O. Orange. O. Ostrich. O. Octopus. Letter P sounds P. Pen. P. Puppy. P. Picture. Letter Q sounds Qu. Quack. Qu. Quick. Qu. Question. Letter R sounds R. Red. R. Read. R. Rabbit. Letter S sounds S. Sun. S. Soap. S. Swim. Letter T sounds T. Tree. T. Train. T. TV. Letter U sounds A. Up. A. Underwear. A. Umbrella. Letter V sounds V. Vest. V. Van. V. Violet. Letter W sounds W. Wow. W. Watch. W. Window. Letter X sounds X. X-ray. X. Box. X. 6. Letter Y sounds Y. Yellow. Y. Yarn. Y. Yes. Letter Z sounds Z. Zero. Z. Zoo. Z. Zigzag. Very good, very good. Hoy ya hemos aprendido los sonidos de las letras del alfabeto. Ok, very good.
Clap for yourselves.